ita, iti sabali manen apan nakigasangga sa Team Mortal a hero. Isagot mi kada kayo ti istorya ana Paul 1. Iti nagpukaw, Nicolas. Dito'y drama tayo ana Paul 1. Alipugpog! Ay, marmara po kawa talaga da jataw. Ay, saan ba't ngamin atao, Nicolas? Ngaman yan. Awan urbanidad na kunak manlaengan. Di pa agpakada no pumanaw. Anyakit din day jataw. Ay, saan atao? Ay na. Ama Bubod, umayak man. Apay, urbana. Anyat gagaram. Inrantak ti magas dito ay antibalay mo. Uray no amok amasip nga tana kun itidalan ko nga agawid. Sigurado masipingatan ka, urbana. Ijay pa maikadwa bantay ti pagawidam. Kaya't ko laapon kan ama. No agpayso dyan na damag ko ang nagsusuon ka iti alsong. Agpayso ay. Wan! Imposible. Na! Kung naman di magas ka, tapen kam kanyak no podno tinadamag mo. Ita, di ka mamati. Adda ka di anting-anting mo. Anting-anting? Ha! Awan di anting-anting ko. Daitan, di makunang imposible, urbana. Ay na, ama Bubod, adda lakit di anting-anting mo. Ibagamlaangan no adda, tapno mamati No di ka mamati kadag iti ibagbagak. Saan ko na problema? Ala, agawid kan. Jak kayat nga umyan ka dito balay ko. Tadaytan, tima ko nang imposible. Aping imposible. Ha! Awan mo't ti mamati. Kabailak pa iti kabailan day di lakay mo. Isungain kan. Ha! Agawid kan! Ay nakaruba, agpayso tinadamag tayo. Saan nga aklonan ni ama Bubod nga adda anting-anting na? Naimbagkit din, dagayang tao anay dumdum at ikinapigsana, urbana. At dan mabalin tayo nga ayaban nga agbagkat kadagiti saan akabailan dagiti lalaki. Diti ayan tayaw. Agpayso dayta. Kas kanya, kayat ko ayakar ti balay ko. Yasidag ko ijay ayan ti uma. Sobra mo daytan, urbana. Ado atao ti kasapulam. Saan kat anilang ama Bubod? Kabailan ni ama Bubod abagkatan. Inkanto nga rod ayaban. Nagsaya atan no kabailan na abagkatan ti balay mo. Oy, da kayo mat dita, sobra kayo mat, nang runa si ka urbana. Saan na nakapapapati dito bagbagam mo? Ay sus, panak nakakada kayo apod no ti damag may papan iti day di alakay. Posible. Makita yun to inton umay dito'y ayan tayaw. Apay nga ta. Di matla sumangpatan Nicolas. Sapay, di kampay lang nakapagsarita na imbagsak bayakin manaw. Kunak no mapanlay tilikod ti balay. Ngam di mat nagsubsublin. Adun abigat ti napalabas manipod day-day. Napanan na nga tantaya. Naimbag nagsapay wapong Bubod. Kastamot kang kabasang. Anya ti may pay ko. Umay ko kumaawi sa Nicolas apong. Kasangay ko ngamin. Kayat ko nga iji karayan ti pang silibraran mi kadagiti padak nga tutubo. Iso nga awi sa kumamot Nicolas. Ay, sayang basang. Awan Nicolas. Napanan na nga apong. Jak nga rod mo. Di na mo't imbaga ti papanan na. Ay, madanaganak pa yan. Ala, ang mga na isagmakmutan. Ay, sapay kumaata sa nakasta tinapasama. Sayang. Kunada kiti kapatadak dito'y tirad-tirad, akayat da makasiningad. Kayat may makamamoy ti husto Nicolas, apong. Ay, mayat day ta. Awan mat nga rod. Bayam, no sumangpat ita, ibagak asumorot iti papanan nyo. Alaman nga rod, apong. Basta umay tulatan, iji karayan. Iji ayan ti burayok, ti papanan mi. Sige. Ibagak to, basang. Addak man hindi to'y tanak.
Dito iti nakakitak iti lugan iti naggapwak a planeta. Ngam sana nagpakita no asino ti nakalugan. Gaputa nagandar matlangay madaya. Ay, jak nagayatan ti kaddak ita dito eh. Isu apat tsak agapuanan ti pan nakabalin ti amak nga ari ti hangin. Ti kaddak ita dito eh. Pumigpig sa ti hangin. Kunak tumet. Tilugan iti naggapwak a planeta ti makita iti lawang. Saan pa nagsubli ti planeta mi? Umampayagan. Agdiso daytan. Maamwak ko man sino ti nakalugan. Kanuan niya ti gagara na dito'y daga. Dayjay, nagdison. Sa anak naggaraw dito'y nagtakdarak. Purayak ti tanaglukat ti lugan. Ti amak nga ari ti makitak. Naglabsing kay ti alagaden, anak ko a prinsipe. Anya ti naglapsingak, amak nga ari. Saan mo ari ni paso ti pagrebngam? Kaya rigam tinakaruar iti pagbaludan, iso nga'y naramid mon ti amin na pagayatam. Amak nga ari. Gapoy ti dayta. Saan ka makasubli ti lugar anak kay ruwama mon? Ado adidigra ti pakay pasungal ngalam. Gaputa dita ti pakadiskubriam iti ibagbagak a naglapsingam. Amak nga ari. Apay adiyo pay la ibaga. Nuan niya ti linapsing ko. Tapno amok ti ilinteg ko. Madiskubrim dayta. Babaen dagiti didigra apakay pasungal ngalam. Amak nga ari. Nupay kasta. Ibagak ti kang runaan a misyon mo dito'y planeta adaga. Saan ko analipatan dayta, amak nga ari? Kasapulan dagiti tao ti mamagkapya kadakwada. Nasaya at no kasta. Wen, amak nga ari. Saan ko amalipatan ti misyon ko? Nasaya at launay. Kan wad kayam. Napintas ti impanagan ken kati tao a nakaawat ken ka. Prinsipe Agilos. Amak nga ari. Daytanagan ti mangikot iti panakabalin mo. Gamsan ka ngagbalin a prinsipe nulabsingam lata ti maysa nga alagaden. Agtalinad kay tilangam akat katawaan ken laisen dagiti tao. Ha? Sakbay nga agsubliak iti naggapwak. Ipalagip ko ken ka. Agpaot ka dito'y a planeta, iti unos ti 10 a siglo. Kalpasan dayta, kayat mo man wenno saan. Agsubli ka iti naggapwam. Gapo, ta si kanton ti agtugaw iti trono, kas ari. Ay na, masansanan ti kaadda ti gingginag. Ang mga naumadanin ti kanibusanan ti lubong urbana. Anya, Ay, adon dagiti saan amaawatan ama araramid. Adda nakakaskas daaw. Adda nakabutbutang. Adon ti saan nakapapati. Kas iti na ipadamag nga inaramid nila kay bubod ije tirad-tirad. mamati ang iti dayjay. Ala, nasayaat no mamati ka. Ngam kasano nga rod ang maibagam agagangay a tao nila kay bubod. Sa bagay, saanan agagangay kapo iti dayjay. Lakit di ah. Kat saan tayo nga amo? Amang ano pasurot mo ti manggagamod a nabayagan asaan a nagparang dito'y ayan tayon. Ay sus, dayta ti dakas nan, amangan no agsubli nga agpayso tay manggagamod. Iso ano siyak lakit diti mang panunot. Dax ti atap ko iti dayji ala kay bubod. Anya? Ay sus, no di aggaraw dagiti pangulwan ti baryo tirad-tirad, amang paliiw iti dayji alakay,
Ay, siya konti agarawa. Datayon at agakabangibang abaryo timang paliiw kanila kay Bubod. Anya? Ay sus, amangan mo. Ay, Urbana! Di mo isakit nila kay Bubod. Paliiwan tayo kit day. Syudad tinangidanonan kanyak ti angin. Kas imbaga ti amak nga ari. Kabalak nga aramidan ti amin nga aramidan dagiti tao iti syudad. Tibat ko! Isanagaw ti lalaki! Lalaki! Taray ng tibag di babae. Agturungan dito eh. Tulungan ta! Inagaw si lalaki ti bag ko! Aday tanap. Sa ba to? Di pa tanak! Isublim dito inagaw mo abag. Tibat ko! Ang tinagaw! Guston babae. Uray kat na isublim tibag mo. Kita kayo! Ako yung pinaluspusam! Rumbon nga may pan iti pulis! Uray kat na isublim at tibag mo. Ay, oray kita agagaw tumanin iti bagti sa bali at tao day chay. Rumbon ko maibalot tap nagnakam. Nga pinaluspusam kit din? Bay amon. Sa bagay, awanin pakipiyanga no agsipdot pa'y day chay. Basta sana na siya ti biktimaan na. Ha? Huwag gaya. Siyak ni Elena. Sika, anyat nagan mo? Siyak niya agilos. Naidumdumaan nagan. Italaan ang ko day daan natin. Tagaan mo ka? Ha? Dito eh. Dito'y? Dito'y syudad? Wen, dito'y syudad. Kas pagsubay ko, ilibre ka iti pangal daw. Oh my God, mapantay ti day a panganan. Ilibre ka. Ha? Sana amang mangan. Anya? Imposible ati ka mabisin. Oh my God, kiti. Saan ka amangan? Amangan ang kayat mo ang subuan ka. Daytoy Aga nga kan, tasubuan ka. Sana amangan. Sikala ang timangan. Ay, talaga ka di asaan ka ama ay ayo kanyak. Ar-aramito kunti amin, tapno umanugot ka man, iti kayat ko. Ngumpulos, adi ka mangrik na. Mangan kalatan. Anya ka kadi agilos? Bakla ka kadi? Ha? Bakla? Anya dayta? Diyak laing pagarop. Ignorante ka mo't gayam. Di mo amo ti bakla? Binabai. Takrot. Kasla babae. Diyak laing pagarop akasta ka. Agilos. Ha? Sana ka babae. Order ko dito. Nasaan ka babae? Ipakita. Iti na ito kinabintas ko. Itala mapabainan. Kat, si kapay atibok timang pabain kanya. Saan ka maawatan? Sige, ituloy mo timangan. Panawan kan dito eh. Anya? Panawan naklatan? Naskan nga day wakti kaskan ko ana. Agilos? Sorry! Di na panawan! Tinasayahat. Malipatan nanti may papan kanyak. Agsubliak iti panganan. Agilos! Babae, tapno di mon ton malagip ti may papan kanyak. Kastoy. Malagip ko ti amak nga ari. Kas iti dayta a babae ti imbaga na apakay gapuan ti panagbidot ko. Dito'y pier tinangiturungan kanyak ti puwersa ti angin. Nasipnget ti aglawlaw. Ngem nalawag ti panagkitak. Adda ago umong alalaki ti sango ti pagtagilakwan. Ado ti sangsangon da botelya. Sige! Ipusan tayo kay ito nila, Ara! Wey! Ano ba, sige!
Mailasin ko dahil boses ti lalaki. Ay, ito may miragop ka tayo kita nyo. Agpainom lagi din ito. Tama ka! Ikaw! Mga nakamatitim may sa butilya, tapno, gayam na ka. Ay, tare! Arakan bulutan! Ikaw! Oh my God! Ipatala! Pinipit naman ni Atoy! Ibatam ni Atoy! Ibatam ni Atoy! Idatag ko iti otoridad dahil ito yung nagtatakaw. Ibatam ni Atoy! Oh my God! Ipatala! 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 Agyaman agilos. Kung naglano din akong tulungan para iti pa nakatiliw day tao. Miss, pakawanan nak. Jack na kay ranudan ti linaon ti bag mo. Tanay sublimat. Iso nga, pakawanan nak. Sir, makamo kayon iti day tao. Naipila kong ti daron ko kontra kankwan. Di ka madanagan, ma'am. Tasan lang nga sikati biniktima da ito at tao. Wanted da ito eh. Iso ang masigurado mo yan na dagsa na kaso ti sangwan na. Sana ka wanted. Awan basol ko. Sana ka wanted. Miss, ma'am, pakawanan na ko na. Ditakan, Ha? mapantan agil... Ha? Awanin iti habay ko? Sir, tika duwa ka lalaki. Huh? Nakita yo, titinurong na? Kung nami man no nagpakadakan ka, ma'am. Itay pa pimanaw. Rabi manen. Ngam di pa isimmangpet Nicolas. Wano, oray ni Agilos la kuma. Saan nga tan ngagsubli dito'y tirad. Alipok ka! Alipok pa! Ay, bukbuk ka no! Ay, mapabot man manen dagiti kapulukak dito'y tirad. Ay! Di kayang butan, kakalugaran! Saan kayo aman, ano? Gayem tayo, ti alipogpog! Adupay akinaimbag ti maramidan ti immortal a hero. Bueno gagayem, ditan tinagpatinggaan ti tampok na istorya tayo itangal daw ditoy. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon, Kirby Riliera. Musika, Jun Rebutazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Ken daytoy nga istasyon. Alipugpog!